¿Y ese espejo? Lo coloqué allí para que me viera siempre que lo observase. Es nuestro secreto. De este modo, siempre voy a estar con usted. Quiero tener otro hijo suyo, Suleimán. Dígame, ¿cuánto me quiere? Dígamelo. Te quiero tanto, Hurrem. Te quiero tanto. ¿Sabe cómo me siento cuando estoy con usted? Siento que muero. Y luego nazco otra vez. Su amor me mata y me revive otra vez. Lo que dice se llama adoración. ¿Usted me adora? Claro que sí. Dígame cuánto me quiere. Dígamelo. ¿Así? ¿Así? ¿O así? Ven aquí, te lo diré. No se preocupe por eso. No importa. ¿Qué fue lo que pasó? No sé, no pregunté. Ve a averiguar qué sucedió y regresa rápido. Ve. Vaya. ¿Cómo pasó eso? Es extraño. ¿No está muerta? No, creyeron que había muerto. Y no saben si sobrevivirá la noche. La doctora sigue con ella. ¿Cómo se ve su rostro ahora? Se ve realmente mal. Thank you.
¿Madre? ¿Eres tú? Te extrañé tanto, madre. ¿Cómo viniste? No puedo creer que estés aquí. Mira. Mehmet, tu nieto. Y el hombre a su lado es el sultán Suleimán. No eres la hija que yo crié, Alexandra. ¿Por qué lo dices? ¿Qué hice mal? Soy tu amada hija. ¿Lo has olvidado? Parece que olvidaste que debes vengarnos. Eso hago, madre. Mira, el sultán está a mi lado. Y también tuve a su hijo. Y se convertirá en sultán cuando crezca. Gobernará el mundo entero. No me toques. Te has ensuciado con lo que hiciste. No crié una hija maliciosa. Todo lo hago por ti. Créeme, madre, no soy mala. La crueldad crece rápido, Alexandra. Cuando la injusticia crece, no puedes enfrentarla. Fuiste injusta con tu amiga. Tu corazón está cegado por los celos. Ruega a Dios para que te perdone y te absuelva del pecado. No, madre. No te vayas. Quédate aquí. No te vayas. Hurrem. Hurrem, despierta, amor mío. Tienes una pesadilla. ¿Qué estabas soñando? Mi madre me dejó sola. No quiso quedarse. Tu madre se fue, pero yo estoy aquí. Por favor, ya déjate llorar. Solo fue un sueño, ya acabó. Mehmet, querido, ¿tú también lloras? Tu madre sigue aquí. ¿Quién es el bebé aquí? No hace falta que llores, cariño. Yo me quedaré aquí contigo. No sé si te debo consolar a ti o a él.